ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بعد العياذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bann frer, bann ser, kouma zot fek ekoute dan sa hadith ki trouv dan An-Nasa'i, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, فإن أحسن الكلام كلام الله. Meyer parol, se parol Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, e se pli gran mirak ki desann lor nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e se nou premie sours prinsipal pou nou aprann nou din, pou nou evalie nou din, pou nou kone selwi ki pe koze devan nou, eski so parol se so dezir, so jamaat, so anplwaye ki pe fer li koz sa, oubien sa ki li pe koze, so sours emane depi dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, mo pou dir zot enn kiksoz, bann frer, bann ser, zot exkiz mwa pou koumans khoutba la koumsa, ki zour qiyama, personn pa vini, nou pa pran exkiz. Nou pa pran exkiz. Mo pe dir sa, mo pe dir sa momem avan. Mo zorey pli pre mo labous ki zot, nou pa pran exkiz. Kifer pa pran exkiz? Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou tou dan Koran. Li donn nou tou. Krwar mwa, mo pe dir zot. Mo pe dir bann frer e bann ser, dan tou bann leson, nou bizin kapav evalie. Evalie vedir, ki mo pozision kot Allah, kan Allah pe get mwa, ki mo pozision mwa, kouma li pe get mwa? Enn dimoun pe gagn 9 lor 10, enn dimoun pe gagn 7 lor 10, enn dimoun pe gagn 5 lor 10, kouma mo evalie mwa? Atansion, mo fer enn over evaluation. Mo panse mwa, mo enn top. E mo pe dir tou dimoun pa bon, mo tousel bon. E mo pe krwar ki mo ena 9.5 lor 10. E tal kot Allah subhanahu wa ta'ala, mwins 2 lor 10, mwins 2, li gagn mwins tou, telman li dwa dimoun. Telman li dwa dimoun, ou pa trouv dimoun vinn fer jouma, pe pran nom dimoun lor minbar, ou pa pe trouve? Ou pa pe trouve lor social media, ena dimoun vinn lor minbar pou koz parol Allah. Li pran bann nom bann dimoun ki vivan parmi nou, plis ki li pran nom Allah subhanahu wa ta'ala e parol Allah. Mo donn zot enn evaliasion dan khoutba. Mo donn zot enn kriter pou evalie khoutba. Zot enn dimoun mont lor minbar, li koz pli boukou seki li anvi ki li koz seki Allah subhanahu wa ta'ala anvi dan Koran. Se enn evaliasion ki sa dimoun la devie. Alor Allah subhanahu wa ta'ala donn enn ayat Koran, dan Koran li dir, وهذا كتاب أنزلناه, Surah An'am. Dernie paz Surah An'am, dernie paz. So, avan dernie paz, ena sa ayat Koran la dan nimero 156. Dan Koran mem sa. Mo pena lot liv mwa lakaz. Mo Koran pa enn lot Koran, pa konn Koran ki, kan nou sorti 23 an Larabi, savedir bann enn donn enn Koran spesial, al koz seki ena dan nou. Mem Koran ki zot tou ena, nou osi nou ena mem Koran. Ladan la sa Koran la, e inn gard li insanze. Pa modifie, kone nou Koran ki nou ena, pa modifie. Kone Labib inn modifie. Kone Torah inn modifie. Kone Zabour inn modifie. Koran inn res intak. Bann mouselman kontan fier, mo Koran inn res intak. Sa fierte la pa tro bon. Si to pa met an pratik seki ena dan Koran, li pou bon pou twa si zame to servi Koran la kom to sours de to iman, to sours de to ibadat, to sours de to akhlaq e to muamalat. Lerla, alhamdulillah, Koran la dibout pou twa zour qiyama. Parey kouma li pou dibout dan kabar pou selwi ki lir 30 ayat, li pou dibout pou twa zour qiyama, shafi'an lak. Li pou dibout kouma enn interseser pou twa. Cela dit, Allah dir dan Surah An'am, "وهذا كتاب أنزلناه مبارك." Sa liv ki nou desann la, li mubarak, ena baraka ladan. Dakor? To anvi baraka? Dan liv Allah ena baraka. To pa rod baraka dapre to latet, to pa rod baraka avek pie, to pa rod baraka avek zarb, to pa rod baraka avek lakaz, to pa rod baraka avek kiksoz ki pa inn dir ena baraka ladan. To pe trap marb inn sorti Lasinn, to pe krwar ena baraka ladan. Non, pena baraka. Baraka ena dan kiksoz ki Allah ek so Rasoul inn dir, sallallahu alayhi wa sallam, ena baraka. Ladan, dan sa ayat la, Allah dir, "وهذا كتاب أنزلناه مبارك." Ena baraka ladan. "فاتبعوه." Vwala. Vwala kriter evaliasion de to iman. Mwa, antan ki le profeser, mo pou sagrin ki mo zelev, mo pe atann li gagn lorea, kan li gagn 3 F dan MIM. Mwa, ariv sa. Zot panse, zot, kisannla ki afote, le profeser oubien lelev? Se le profeser. E le profeser mem pa pe kone ki kalite ledikasion li donn so zelev, ki kalite evaliasion li pe fer so zelev, kot li pe expect li pou gagn 3 A plis, donk li gagn 3 F. Si nou pa konn evalie, nou dir bizin evalie noumem avan Allah evalie nou. Se bon, حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Fode to konn kriter pou evalie twa. Zot vinn dan Jouma la, fer koumadir zot vinn dan Jouma. Mwa, kan mo pe rant dan Jouma, zordi mo deza korek, mwa, mo pa gete ki bagay la pou dir. Mo pou evalie, koumsa mo pe vini, mo bizin enn mankman, mo pou aprann ki li ve dir. Fer koumadir mo pa pe konn evalie mo fami, mo pa pe evalie mo fami. Mo bizin evalie devan Koran. فاتبعوه, swiv seki ena dan Koran. Ale, right. Mo bizin swiv seki ena dan Koran. Fer koumadir ena 50 exanp. 50 aksion faraz dan Koran. Lexanp, hein? Ek so sunnat, dan sunnat tou. Ena 50 aksion haram. Kouma mo evalie mwa? Lor ki mo evalie mwa? Mo al evalie mwa, mo fer tahajjud. Me li pa bon, to pe evalie twa lor nafil, kan to pa evalie twa lor faraz. Aster kan evalie twa lor faraz, to evalie twa lor swalat, wi, mo fer sink fwa swalat. Me eski dan to sink fwa swalat, to pe reisi gagn 10 lor 10, ouswa to pe gagn enn diziem rekonpans de swalat, ouswa enn neviem, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, oubien enn setiem, enn witiem? Kouma? Aster kouma pou konpanse sa? An dot mo, mo bann frer, mo bann ser, si nou pa konn evalie nou dapre kriter ki etabli par Allah, pa par mwa, pa mwa ki met sa kriter la la. فاتبعوه, swiv lezanseyman di Koran. واتقوه, swiv le limit di Koran. E tansion zot vinn dir zour qiyama. Ekout sa, tansion enn kou. Atansion, to vinn dir zour qiyama, twa mouselman. إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. Tansion to vini. Get Allah so fason ki averti nou, warning. Tansion zot vini zour qiyama, zot dir Allah, to kone, nou mouselman, nou pa'nn gagn liv, nou pena liv pou nou pran nou sours d'inspirasion de nou din. Alor, liv ki desann pou bann Zwif, bann kretien, me nou, nou pa'nn gagn liv, nou. Tansion to dir sa. Allah ki pe dir sa. Oubien to dir, أو لو أن أنزل علينا الكتاب. O Allah, to kone, nou, nou pa'nn gagn liv. Selman si nou ti gagn liv, nou ti pou, exkiz mwa, bann frer, bann ser, nou ti pou mari serye, nou. Nou pa ti pou fer kouma Yahoud, Nasara, nou. Se poukwa dan Koran, ena enn Koran koumsa. Kot Allah pe dir twa, li desann enn liv. To sours d'inspirasion to din. To evalie to din ek to lafami so din. Nou evalie ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baze lor sa ayat Koran la, enn parmi sa bann ayat ki ena evaliasion. Tansion to vinn dir zour qiyama, pa ti kone. Pa ti kone. Oubien to vinn dir, me bann Yahoud, bann Nasara inn gagn liv. Zot liv an ebre, ouswa dan bann langaz arkaik, mo pa kone ki langaz, me nou, nou pa konpran sa langaz la, e nou pa kone ki ena ladan. Tansion to dir sa. Oubien to dir, non, get sa, Allah, to kone ki arive, si koumadir nou ti gagn liv, nou, nou ti ena liv, nou ti pou met enn serye, nou. Zot kone repons la ki ete? Ki ete repons la? قد جاءتكم بينة من ربكم. Me zot gagn liv, zot. Zot pe asize dan masjid la, zot gagn liv. Mo pe dir zot enn kestion, mo bann frer, mo bann ser. Mo pou zwenn Allah ki mo poz zot sa kestion la. Zot deza sipoze evalie zot ek zot fami, baze lor seki ena dan Koran. Ou pa bizin reponn mwa sa. Ou pa anvi konn repons, parski mo osi mo ikonpri dan sa kestion la. Eski mo pe evalie mwa, mo iman, mo pozision, mo fami, dapre kriter ki set par Allah? Se pou sa ki Rabbil Alamin, dan deziem ayat Koran ki mo pou donn zot azordi, li dir, "Kitabun anzalnahu." Me sa fer ankor la. Liv ki nou desann, ilayka isi. Laba pena ilayka, lor twa, ver twa. Ki pou fer? Mubarakun. Baraka. Li pe anvi lakominote mouslman pa al rod baraka dan kiksoz ki pa'nn dir ena baraka, dan okenn ayat Koran. Kantite ki ena dan mo konesans, oubien dan Sunna, mo pa kone ki al rod baraka kot kabar, al rod baraka ar marb, al rod baraka ar pie. Mwa, mo kone baraka gagn dan plas ki Allah ek so Rasoul dir, si so seve moubarak ena baraka, ena baraka. Ou kontan ou pa kontan, kan to tawhid, to pa kontan sa, to pa dakor sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so seve ena baraka ladan. Aprouve par hadis otantik. Si twa tawhid, to pa ti kone mo sakenn, twa to bizin aprann. Tansion to al lager kiksoz ki ena. To pe dir pena, pa ena. Alor, Allah double sa isi, li dir, "Kitabun anzalnahu mubarak, ilayka," ver twa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mubarakun. Ki pou fer avek sa ayat la? Enn bagar dan lakominote, eski bizin lir ayat Koran kan dimoun la mor, sa pa bizin lir? Sa la vini dir pa bizin lir, lot la vini dir lir. Enn kantite konpetision hafiz Koran dan lemond mizilman. Tou sa bann pei ki lematin, leswar pe lager, lager kont lezansegnman di Koran, li mem organiz pli gran konpetision Koran. Wi, ki mo ti dir taler. Nou pa pe kone, nou pa kone evalie nou dapre Koran. Mo pe redir sa fraz la. Mazorite, pli gran konpetision lor hifz Koran et kondwi dan le pei ki se bagar, ki se revolt kont lansegnman Koran gramatin tanto. Mo bizin dir zot bann non la? Pa neseser. Pa neseser, zot ki pei. Mazinn tou bann pei mizilman enn kou. Pakistan pe azir kom intermedier dan lager Izrael kont Iran. Samem Pakistan la, inn gagn 2 mwa de sela, li fek bonbard Afghanistan. Savedir fini kone, fini kone li pe zwe kart enn lekip par la, la pou li vinn intermedier. To pa kapav vinn intermedier lor lape. To pa enn intermedier de pe ant Iran avek Izrael ou Amerikin lager. Selman twa, to mem twa, si to vinn koz lape la, la, to vinn explik lape, to pe azir kom intermedier pou fer lape, twa, to'nn atak Afghanistan il y a quelques mois. Pa 200 hafiz Koran inn mor, 200 zelev hafiz Koran inn mor dan madrasa. O moman mo ti pe dir sa, mo ti pe dir sa avek analiz. To kone ki arive, Allah so travay. Sa email ki bann la inn anvoy, sa WhatsApp ki inn anvoy Sharif, Premie Minis, pa Prezidan Pakistan la, li al bliye tir from ladan, li avoy sa, li forward sa direk. Trouve klerman se enn instriksion amerikenn pou li azir kom intermedier. Li pa bizin mont lor pie pou konpran sa. Kifer sa soufrans la li koumsa? Parski lakominote pena koneksion avek so Koran. Si lakominote ena koneksion avek so Koran, li pa gagn anbete par bann kouma mwa, setadir preser, li pa gagn anbete par bann ki sef de group, li pa gagn anbete par so anplwaye, li pa gagn anbete par so anplwayer plito, li pa gagn anbete avek so jamaat ki linn afilie. Ena dimoun linn afilie avek enn jamaat, mem so sef pe dir mo gagn revelasion osi, li roule. Dimoun la ankor pe roule ziska zordi. Bann dega dan prononsiasion parol lor Allah subhanahu wa ta'ala. Kifer dimoun la pa trouve? Parski li pena koneksion avek so Koran. Kan li ena koneksion avek so Koran, Allah dir, "Ya ayyuhan nas." Ekout sa Koran. Oh les gens, oh les musulmans et les non-musulmans, oh ceux qui vont lire le Coran, bann ki pou lir Koran. "Ya ayyuhan nas, qad ja'akum burhanun min rabbikum." Enn prev kler inn vinn ver twa, to Rab. Enn prev kler inn vinn ver twa depi to Rab, min rabbikum. Dir depi to Rab, sa limem sorti. Get sa. Fer koumadir nou pa dakor ar seki bhai la pe koze lor minbar. Me kouma to pou evalie twa? Kouma kan Malakul Mawt pou vini, to pou kone ki to pozision dan axirat? Mwa, mo kestion, si nou pa konn evalie nou, eski kan nou fini mor, ki nou pou konn nou realite devan Allah, oubien nou bizin kone avan nou mor? Kan to fini mor, to kone to fer, ousa to pase, ousa to bizin fini travay pou to konn sa avan to mor. Kan to mor, to souriye. إذا أحب العبد لقاء، إذا أحب لقاء الله، أحب الله لقاءه. Sa hadis dan Bukhari. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir enn serviter, li kontan pou zwenn Allah, Allah kontan pou zwenn li. Ki vedir sa? Aisha pe dir, "Ya Rasoulillah," Aisha pe konpran seki nou tou pou konpran. Pe koz lamor, kontan pou mor. Non, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Non, Aisha, pa kontan pou mor. Enn dimoun pa kontan pou li mor. Li kontan pou fer, si li bon, li kontan pou fer pli bon. Si li pa bon, li atann pou li fer tawba." Alor, Aisha inn konpran sa, kouma nou tou pe konpran. "Ya Rasoulillah, man yuhibbu al-mawta minna," aw kama qal. "O Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, seki kontan pou li mor, mo anvi mor aster la." Rasoul dir, "Non, pa sa ki hadis la ve dir. Hadis la ve dir kan ariv ler pou to mor, kan to trouv introdiksion de lamor, kan to trouv malakul mawt ek kafann, to al kontan pou al zwenn Allah, parski to fini kone ki ariv twa, to pas to lexame. To pas to lexame, pe pas lexame la, ki sa to manz la? Boukou dimoun pe gagn anvi, si mo manz dan Deobandi, mo bizin pase, si mo manz dan Barelvi, mo pou pase, si mo manz dan Tawhid Jamaat, mo pou pase, si mo manz dan Salafi Jamaat, mo pou pase. Se pou sa ki ena lager. Si dimoun ti konpran, to pou al rann kont to tousel. Wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Mo'nn kre zot sel, to pou al rann kont sel. E la mo pa gagn traka, mo Jamaat. Wi, mo kapav gagn Jamaat, pena okenn problem. To Deobandi Jamaat, to Barelvi Jamaat, to Salafi Jamaat, to Tawhid Jamaat. Mo pa kone ki Jamaat ki to ete ankor. Selman kan to pou al rann kont, to pou al rann kont tousel. Personn pa pou kapav vinn avek twa. Kan to konpran sa, korek, afiliasion pa fer nanye. Kan to pa konpran sa, to pran to Jamaat, so nom pou paret laba, lerla tou bann ki ladan pou pase. Mem to lager ek to frer, parski li pa dan to Jamaat. Ou bizin enn soz reel la. Allah dir, "Ya ayyuhan nasu, qad ja'akum burhanun min rabbikum." Enn burhan, li vinn ver zot. Kler. Kler, Koran la kler. Avek tou sa diverzans ki ena dan lakominote. Diverzans mem dan iman. Lager iman. Zot pa kone lager iman. Zot rant dan pei Malezi, lager zis lor iman lor Allah. Tou ena iman lor Allah, ne? Se pou la enn lager lor bann mas la, iman lor Allah. Lager, kouma dir, tou lenerzi, larzan, manpower pe servi, lozistik pe servi pou lager inplozion dan lakominote. Se pou sa ki mazorite dimoun, ankor nou mizilman dan Moris. Kone konbien masjid nou ena? Plis ki 250. Si lalimier de lagidans ki emane depi dan Koran ti sorti sa ekler sosiete, mwa mo dir, sosiete morisien ti pou vinn 90 poursan mizilman. Mwa mo pe dir sa. Mwa mo analiz sa. Parski lasosiete morisien enn sosiete fasil. Enn sosiete fasil. Bann frer ki travay dan dawa avek nou mizilman, aret enn dimoun, li pe travay, li pe marse, koz ar li, dir li ki Labib pa bon, ena erer, li asize, li ekoute avek pasians li. Extra sa kominote la. Me to pa'nn pran lekleraz la, to pa'nn donn li. E bien souvan, kan nou pe mal prezant Lislam tou la. Selman dimoun la diboute 15 minit, ek so sak legim, li poz anba, li ekout twa koze. Al gete, kan ti fer, mo dir zot, kan Rozil ti fer dawa nou mizilman, Koran pou tou dimoun, sa bann de obzervasion, al gete kouma bann dimoun la diboute, ekoute. Ou pe dir li Lislam vre, an de mo, ou pe dir li to relizion fos. Dimoun la atann, ekoute, bann frer ki rive isi kapav dir e konfirm sa apre Jouma, bann dimoun la aswafe pou gagn trankilite dan dunia. E sa trankilite la, gagn sa dan soumision ver Allah subhanahu wa ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه كان غفارا. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Ena dimoun, bann frer, bann ser, koumsa, ena bann frer, bann ser, zot krwar, dizon, e nou, nou bann swiv Asghar Janoo. Kan to swiv Asghar Janoo, sa pa pou servi twa ditou. Ditou. E to pe lager to frer, parski to frer, li swiv, dizon, ninport sa, frer Adil Bobois, li. Ase li pou li, kouma li montre twa li korek. Li lager twa pou montre to pa korek. Get Koran Allah ki dir, يا أيها الناس قد جاءكم، Soura An-Nisa, dan avan-dernie paz. قد جاءكم برهان من ربكم. Zot rapel koz zot, o lezan, o limanite an antie, enn prev kler vinn ver zot. وأنزلنا إليكم, nou desann ver zot, نورا مبينا, enn lalimier ki kler. Kouma dir lalimier ki kler to sime ant foste e drwatir? Li ekler to servo. Parski si servo, thinking process pa bon, Si dan servo, thinking process, kouma apel thinking process, kouma to lespri travay pa bon, nanye pa pou bon dan to lavi. Alor, dan Koran, li donn twa tou fason to bizin panse. E li donn twa bann ingredian ki to bizin pou to pans bien, atansion to mal panse. Dan Koran, Allah dir, "قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم," mo finn desann ver zot, "نورا مبينا." Sa to sours. Enn bay vini, dan so Jouma semenn pase, li dir jihad pena. Ar ki nou fer moukabala sa lopinion la, savedir li, kone, nou aksepte distort lansegnman Koran, nou aksepte distort lansegnman Sunna pou nou prouve ki nou lor laverite. Selman nou pa kone dan sa ler la ki se klerman, pirman, direkteman lopozision seki Allah inn ansegne dan Koran. Tou sa problem la, ki fer? Parski le swiver, zot pa pe iliminn zot servo avek ingredian di servo ki trouv dan Koran. Li iliminn zot servo par ingredian ki lopoze donn li. Me mo donn enn ingredian ki mo travay li lakaz, avan mo vini, pou to pa trouv seki bizin trouve. Dan Koran, ena bann ingredian, mo pe koz bann fraz, bann mo pou zot konpran. Bann, nou dir bann ayat, ki li montre twa kouma to bizin panse, kouma to gete. الحمد لله الذي نزل، تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Soura 25, ayat nimero 1. Al-Furqan, se Al-Quran. Ki se Al-Furqan? Al-Furqan, li montre twa dan enn sosiete ki ranpli, imazine ena zanfan, parmi nou bann zanfan mousilman, mem li pe al dan lekol islamik, li vinn ate. Parski sosiete, pou mwa, mo pa etone, parski se enn sosiete pouritir. Le libéralisme, c'est la pourriture. La démocratie, c'est la pourriture. Quand il s'agit de gouverner, parski nou gouvern dapre lopinion di pep, e si lepep dir zot tou dir, nou fer enn human census, eski legaliz pornografi? Me si lepep la inn abitie pornografi, li dir wi, lerla leparlman vote, e nou ena mazorite gouvernmantal, 57, swa 58, swa 60, tou le 60 vot wi, savedir lalwa vini legalizasion. E konpran mo ve dir? Dan Lislam, li pa koumsa. Lislam, li enn lalwa ki protez to integrite, li protez to krwayans, li protez to lintelizans, li protez to dibien, li protez to fami. Sa Lislam. Li pa atann arive. Rasoul sallam, 1445 an ane de sela, li dir kan to zanfan gagn 10, 9 an, فرقوا المضاجع, separ lili. 1445 bann ane de sela, Rasoul sallam pe donn bann precautionary measure, li dir, kan li ariv 10 an, مروا أبناءكم بالصلاة, donn zot zanfan komand, instrir li pou li fer salat a laz de 7 an. Kan li ariv 10 an, donn li enn ti kout rotin, si li pa le fer. E separ so lili. Inkrwayab sa. Mo dir, bann sahaba, li dir, me ki problem ek lili ena? Separ lili. E bann la pa ti pou konpran parski pa ena dan zot sosiete. Me dan nou sosiete, nou pe konpran lasazes, larevelasion divinn ki vinn pou protez twa, insan. Kan li ta separ lili bann zanfan, kan zot gagn laz 10 an, zot fini konpran mo ve dir. Mo zis anvi fer zot konpran, me Lislam, li pa try and error system, sa. Sa se enn God system. Li enn sistem divinn ki vinn pou protez insan, protez so lintelizans, protez so krwayans, protez so ibadat, protez so fami, protez lasosiete. Sa se Lislam. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Soura An-Nisa, وأنزلنا إليكم نورا مبينا. Mo pou dir zot, bon, mo preske lamwatie, pa fer nanye. Mo panse ki, mo pou dir zot enn ayat Koran la, ki samem ki marke dan lasosiete, parski ekoute la, nou tou ekoute nou. Nou ekout dan masjid, nou ekout dan khoutba, nou ekout dan leson, nou ekout lor YouTube, partou nou ekoute. Nou pe ekoute. Me kifer lasosiete la pe anpire mem? Nou ekoute e anpire mem. Sa se analize. Kapav enn parmi bann rezon, se sa ki ena dan sa ayat Koran la, par Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Li finn konverz, oubien li finn diverz enn group de bann djinn ver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah inn gid zot, Allah inn pous zot al ver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, al ekout Koran. Ou trouve la? Kan Allah ena pou gid bann djinn, gid zot atraver kwa? Atraver Atraver le liv ki finn desann kom gidans, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى. La gidans koranik. Me to pa kapav, twa, to servi ByteDance so liv pou to gid dimoun, to bizin servi liv ki Allah inn desann pou sa travay la, se gidans sorti depi dan liv Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Li dir, وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن. Soura Ahqaf, soura 46. Verse 29, 30, 31. Allah subhanahu wa ta'ala dir, وإذ صرفنا, kan nou finn diriz enn group de bann jinn ver Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, إليك. Ki pou fer? يستمعون القرآن. Afin ki zot ekout Koran. فلما حضروه, letan sa bann jinn la inn rasanble otour de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, de so majlis, pou ekout Koran, قالوا, bann jinn la dir, أنصتوا, ekoute atantivman. Ou deranze? Enn gran vandredi, ou kit ou travay, ou fer ou biznes, ou sorti lekol, ou sorti travay, ou travay aswar, ou pankor dormi, ou aksepte sakrifie, kan ou vinn la, ou ekout atantivman pou benefisie avek mesaz ki ena dan Koran. Les seki bay la dir, kit enn kote sa, pa bizin. يستمعون القرآن. فلما حضروه, kan bann la inn prezan, قالوا, bann jinn la dir, أنصتوا. Ekoute atantivman avek lespri, ek zorey, avek leker. Ekoute atantivman, أنصتوا. فلما قضي, kan bann la inn fini ekout Koran la konple, ekout sa, mo termine la. ولوا إلى قومهم منذرين. Bann la inn retourn ver zot qawm, apre ki zot ekout atantivman kom bann avertiser, pou averti zot qawm, ki zot ekout enn liv ki ena gidans ladan, enn profet ki ena mem gidans, ekout li, zot ekout li, zot pou dan bien dan axira, zot pa ekout li, zot pou fel. Sa sete konklizion de bann jinn ki inn fer, apre zot ekout Koran. Alor nou osi, nou bizin vinn, nou ekoute, nou konpran, nou met an pratik e nou transmet seki nou ekoute, seki ena dan sa Koran la. Zot pou trouve ki sosiete la aswafe pou gagn lalimier de lagidans, zot pou res ebete avek dimoun. Me la, li pa zis pou enn group sa, pa zis pou CDD, CDI, sipa Mezon Dawa, pou invit dimoun ver Lislam. Pa zis bann ki aprann larab bizin invit ver Lislam. Nou tou, nou bizin konverti kom enn transmeter parol Allah subhanahu wa ta'ala e parol de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Sahih Bukhari, بلغوا عني ولو آية, transmet de mwa mem enn sel verse. أقول قولي هذا، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصرهم بنصرك وأيدهم بتأييدك، وقد خذلهم المسلمون يا رب العالمين. اللهم انصرهم بتأييدك. اللهم أرسل لهم جنودا من جنودك يا رب العالمين. اللهم احقن دماء المسلمين في غزة وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم ارفع علم الجهاد. اللهم اجعلنا من المجاهدين في سبيلك يا رب العالمين. اللهم ارزقنا الشهادة في سبيلك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رد شبابنا وشاباتنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن يا رب العالمين. اللهم احفظ إيماننا بحفظك يا قوي يا متين. اللهم من أردت أن توفيهم، اللهم فوفانا مسلمين برحمتك يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيد المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله.